Panie, na wieki utwierdzone jest słowo Twoje na niebiosach. Księga Psalmów 119:89. Na zawsze utwierdzone. Co za łaska wobec niepokoju i niepewności obecnej chwili móc powiedzieć: dostałem coś pewnego na zawsze i w niebie. Jaki wpływ może mieć śmiałe i zuchwałe rozumowanie niewiary na duszę, która może powiedzieć: moje serce jest połączone z tronem Bożym przez to słowo, które jest utwierdzone na zawsze w niebie. Żaden. Niewiara i przesąd to dwa wielce aktywne czynniki piekła w tym dniu, które mogą mieć wpływ tylko na tych, którzy naprawdę nie mają nic utwierdzonego, nic stałego, żadnego połączenia z tronem i sercem Boga. Na to wszystko zwracam Twoją szczególną uwagę. Chciałbym Cię ostrzec. Obecny czas jest momentem głębokiej powagi. Arcywróg dokłada wszelkich starań, aby podważyć podstawy chrześcijaństwa. We wszystkich kierunkach kwestionuje się boski autorytet. Absolutna wystarczalność i wszechdostateczność Pisma Świętego. Racjonalizm w przerażającym stopniu zdobywa popularność w naszych uczelniach i zanieczyszcza źródła, z których strumienie myśli i uczuć rozchodzą się po całym kraju. Prawda jest lekceważona nawet wśród tych, którzy powinni być jej strażnikami. Obecnie możemy obserwować dziwny widok, gdy wyznający chrześcijaństwo nauczyciele biorą udział w zebraniach, w których przewodniczą religijni aktywiści, nierozpoznani jako wierzący. Niestety, ludzie, którzy sami są niewierzący, mogą dzięki formalnym kwalifikacjom stać się oficjalnie ordynowanymi nauczycielami w tym, co nazywa się Kościołem Bożym. W obliczu tego wszystkiego, jakże cenne, jakże ważkie jest nasze motto: Panie, na wieki utwierdzone jest słowo Twoje na niebiosach. Nic nie może tego naruszyć. Jest ono ponad i poza zasięgiem wszystkich mocy ziemi i piekła, ludzi i demonów. Słowo Boga naszego na wieki trwa. Izajasza, 40 rozdział, 8 werset. Niech będzie pochwalony Pan za tę słodką, mocną i trwałą pociechę. Na zawsze utwierdzone. Panie, na wieki utwierdzone jest słowo Twoje na niebiosach. Księga Psalmów, 119 Psalm, werset 89. Słowo Boże na zawsze utwierdzone.